for this. Tere õhtust, korvpallisõbrad! Tänases pallkorvi saates räägime pikemalt nädalavahetusel toimunud Eesti karikavõistluste finaalidest ja Eesti meistriliiga hooaega edukalt alustanud Rapla korvpallimeeskonnast. Me alustame taas ka vaataja mänguga, nimelt kõikide vahel, kes saadavad meile saate ajal Facebooki privaatsõnumina või meilile eestipallkorvi@facebook.com stuudiokülalise nime. Nende vahel loosime järgmises saates välja ajakirja Basketball 6 kuu tellimuse. Aga hakkamegi pihta. Kalev Cramo mängujuht Martin Torbek on teinud märgatava arenguhüppe ja võitnud peatreeneri usalduse. Rapla korvpallimeeskond on sel hooajal juba alistanud Tartu Ülikool Rocki ning loodab 2 suurele Kalev Cramole ning Rockile vastu hakata ka kevadel. VTB ühisliiga parim lauavõitleja on Josh Boone, kes viimati teenis ka nädala parima mängija tiitli. Ratastooli korvpalli mängimise võimalused Eestis on paranemas. FIFA spordi staaride vabavisete rubriigi uus liider on Mikk Mäe. Meie tänaseks stuudiokülaliseks on alles eile peatreenerina esimese karikavõidu saanud Kalev Cramo juhendaja Alar Varrak. Tere õhtust ja palju õnne veel kord! Jah, aitäh ja tere! Küsiks kohe alustuseks, et eile said teil seal mängus kergelt vigastada nii Gregor Arbet kui ka seal Josh Boone'i vaevas mingi jalahäda, et kas nende meestega on nüüd ikkagi piisavalt hästi asjad, et ülehomme VTB ühisliiga mängus saavad osaleda? Ma usun, et nad ikkagi mängivad, et homme saan ma kindlasti 100% öelda, kas nad mängivad või ei mängi, aga ma südamest loodan, et midagi nii tõsist ei ole, et see lausa mängimist segaks. Mis see Boone'i häda seal täpsemalt oli, et Gregor Arbeti puhul me nägime, et peaga vastu põrandat kukkus, aga Boone seal midagi säärelihase juures vist kurtis? Ei, tegelikult on tal juba siin Unixi mängust alates on tal üks puusavigastus, mida ravida on raske ainult puhkusega, et eks meie füsiod näevad ikka vaeva seal ja proovid putitada, aga lõppkokkuvõttes oleks vaja talle ühte puhkust. Aga Kalev Cramo fänne kindlasti huvitab kõige rohkem Brandisri Rossi käekäik, et tema nüüd poolfinaalis kõige paremini ei esinenud, ütleme nii, finaalis ei saanud enam üldse mänguaega, et kas tema puudused on nüüd lahendatavad lähipäevadel paari trenniga või ei saagi meest võib-olla enam kasutada? Küsimusi on üldse konkreetselt Rossis. Ega Ross iseenesest halb mängija ei ole, et lihtsalt see poolfinaalis juhtus nii, et me vahetasime palju ja korraga, mis oli meil juba eelnevalt ka kokku lepitud, nii treenerite kui mängijad ise ka seda teadsid, et palju vahetusi hakkab tulema, aga me kaotasime täielikult mängurütmi ja me nägime roppu vaeva, et üldse see mäng enda kasuks kallutada ja see rütm pidama saada ja kuna siis just äsja vähem kui 24 tundi tagasi siuke kogemus on sul selja taga ja Tartu vastu see viisik või see, ütleme, need 7 meest mängisid nagu minu arust väga hästi, kuigi lõpus meil natuke oli kummtühi, siis ma ei tahtnud hakata seal, nagu klassikud ütlevad, et ma ei hakanud vahele segama, lasin neil nagu möllata edasi. Aga ikkagi, kuigi Reili Ross pole oma mängu Kalevis veel leidnud, siis hooaja positiivne üllataja on kindlasti Martin Torbek. Teadupärast on olemas väikesed valed, suured valed ja statistika, kuid ühte eitada ei saa. Statistikast lähtudest võib väita, et Kalev Cramo tagamängija Martin Torbek on VTB ühisliigas tegemas elu parimat hooaega. Numbritele põhinedes võib väita, et 24-aastane tagamees on tänamusel hooajal teinud selge arenguhüppe. Ma arvan, et selle taga on natuke rohkem kui eelmine aasta mänguminutid, aga ei ole stabiilne olnud ikkagi. Kui stabiilselt tuleksid head mängud, siis oleks põhjust rahul olemiseks, aga praegu ikkagi päris see ei ole. Mis siis stabiilsusest puudu on jäänud? Lihtsalt üks mäng üles, teine mäng läheb jälle kehvemini, et ma arvan, et praegu on see veel minu viga, et ma ei suuda stabiilselt head mängu näidata. Ta on tubli olnud ja ta on terve aeg tubli olnud ja eks
eelmine aasta ütleme, et ta ei saanud nii palju, aga nüüd ta on selle taseme ja asjaga ilusti kohanenud ja selgelt mitte nüüd mingit suurt arenguhüpet, aga selgelt nagu iga kuuga ja iga nädalaga järjest paremaks läinud ja kui te niimoodi treenid ja lähed, siis ükski treener ju sind ei jäta pingile, ja praegu ta on selle usalduse, mis ta on saanud 100% ära kasutanud. Torbeku tänavuse hooaja keskmisteks numbriteks on ligi 16 mänguminutit, 2,2 lauda, 2,4 resultatiivset passi ning 4,2 punkti mängu kohta. Muljetavaldav on ka asjaolu, et numbrid on aina kerkimas. Kui hooaja alguses jagus Torbekule keskmiselt 5-10 minutit mängu kohta, siis detsembrikuu alguses peetud kohtumistes oli Torbek platsil juba keskmiselt ligi 30 minutit. Mingitel positsioonidel meil on seda mänguruumi rohkem kui teistel positsioonidel ja tagaliinis on päris kõva sisekonkurents meil. Ka eile õhtul peetud karikafinaal Tartu Rocki vastu sobib hästi ilmestama Martin Torbeku viimase aja arengut. Ligi 33 minutit mänguaega, 10 punkti, 5 lauda ja 6 söötu näitavad selgelt, et mehe enesekindlus ja ka peatreeneri usaldus on kasvanud. Edasiseks arenguks tuleb aga tööd teha. Varaku sõnul vähemalt töötahtest Torbekul puudust ei ole. No me oleme nendel teemadel siin juba mitu aastat taga rääkinud ja ta on nende kallal vaeva näinud, et ma ei hakka kindlasti siin neid üles lugema, et tal on teatud sellised nüansid, mis saaksid paremaks minna, mis tema mäng on natukene nagu pärssinud siiamaani ja ta on selles vallas edasi läinud ja kohe ka mänguminutites on see ka kajastatud. Ma arvan, et me peaksin just oma rünnaku pealt paremaks lihvima veel ja tugevamaks saama, et VTV-s ikkagi on Euroopa tipptasemel mängid. Muidugi ma tahaksin olla Eesti koondise põhitagamängija, aga sinna on veel vaja kõvasti vaeva näha. Jätkame stuudiost vestlust Kalev Cramo peatreeneri Alar Varrakuga. Pärast Marko Killingsworthi lahkumist meeskonnast ja siin mõne mehe kehva esitust on tegelikult read päris hõredaks jäänud ja olen aru saanud, et otsite kindlasti meeskonda juurde ühte pikka mängijat, aga kas ka kedagi tagaliini? Praegu ikkagi ainult pikka, kelle käib nagu aktiivne töö, et nagu siin ka varasematel aastatel, et kui mingi huvitav nimi mingi odav hinnaga juhtub ka mingile muule positsioonile, siis mine sa tea, aga praegu konkreetne igapäevane töö käib ikkagi pika leidmiseks. Samas paljud arvavad ka, et ikkagi oleks vaja ühte kas mängujuhti või selliste number 2-3 positsiooni mängijat, kes siis aitaks just neid mängu lõppe vormistada, et sellega on ka see hooaeg ikkagi ju probleeme olnud. Noh, need paljud arvajad võiksid siis rahad kokku panna ja meile õla alla panna, et ma arvan, et meie võimaluste juures me oleme üpriski hea võistkonna kokku saanud ja mina arvan, et järjest mida aeg edasi, seda rohkem see võistkond ühte jalga hakkab käima ja tekib selline hea keemia, nii ütleme siis taktikaliselt ja rollijaotustes kui ka hea keemia selline öeldakse tussiruumi keemia, et jah, kui meil oleks palju raha, siis oleks võib-olla mõni muu mängija mõnel muul positsioonil, aga sellised, kes me oleme, sellised me oleme ja need arvajad siis, ma ütlen, tulgu siis appi meile. Aga kindlasti tahaksid inimesed tegelikult kuulda ikkagi ka neid nimesid, kes silmapiiril on, et ise vaatasin üle siin Euroliiga meeskonnad, kes siis alagrupi turniirilt edasi pääsenud ja tegelikult ühes võistkonnas on ka üks Kalev Cramo ammune tuttav Vlad Moldovjanu, et kas tema on ka käinud teie vaateväljast läbi? No vaata, kõigil on ju omad lepingud ja asjad, ega see ei ole nii, et me nüüd tahame seda meest ja nüüd me kohe ta saame, et me oleme agentidele, need, kellega meil siin on hea klapp tekkinud siin viimastel aastatel, et me oleme saatnud välja info, et me otsime ja ideaalis me otsime sellist meest, kes ongi, nagu sa ütlesid, mitte Moldovjanu konkreetselt, aga kes kuskil klubis on töös ja siis mingitel põhjustel, kas rahalistel või mänguaja tõttu või nii, et otsitakse nii-öelda talle siis uut klubi või ta ise tahab ära tulla. No neid põhjendusi on palju ja erinevaid, et meid see otseselt nagu ju ei huvitagi, aga ja on huvitavaid nimesid, aga kõigil on omad mingisugused nüansid, et kes küsib liiga palju raha, kellel on mingisugused klubiga seal ei saa hästi kokkuleppel nii edasi, et see ei ole nii lihtne. Ma ütlen, et
meil on praegu üks nimi samamoodi, kes on klubi juures ja ei saa mängida ja ma arvan isegi Eesti korvpallirahvale ka mingil mõttes nagu tuntud nimi, et vaatame, mis sellest diilist saab, et eks loodetavasti siin paari päeva jooksul saab selgeks. Aga ideaalvariant on siis ikkagi täitsa korvialune mängija, selline number 5 või ikkagi natukene liikuvam võib-olla, kellele meeldib ka eemalt visata, nagu näiteks Freimanni seal? Jah, ideaalis me ikkagi otsime niisugust 4-5, kes suudab mõlemat positsiooni mängida, aga ma ütlen, et me ei ole ka kätt ette pannud mõnele mängijale, kes on puhas 5 või puhas 4, vastavalt sellele tuleb ka mõned taktikalised nüansid nagu ringi vaadata, et sellist luksust meil ei ole, et treener läheb, astub klubi uksest sisse, ütleb, et ma tahan seda ja seda, et ikka alati tuleb niimoodi kombineerida siin osavalt ja ma ütlen praegu, meil on üks konkreetne mängija, kes iseenesest vastab nendele nõuetele, et ta saab mängida mõlemat positsiooni, et ma ütlen, et me peame olema valmis ka, kui kellegi jääb haigeks või tekib mingi vigastus, nii edasi, et me suudaks nagu üksteist dubleerida, et midagi teha ei ole, et selline see meie värk on. Loodame, et varsti siis uue mängija leiate. Meie räägime nüüd aga seni sellel hooajal Kalevi parimast legionärist Josh Boonist. Kalev Cramo 31-aastane keskmängija Josh Boon on tõeline lauapallide masin. Nimelt juhib mees ülikindlalt ühisliiga lauapallide noppimise edetabelit, võttes keskmiselt 11,55 lauapalli mängus, mis on tabeli järgmisest mehest enam kui 2 lauapalli rohkem. Lauavõitluse kuninga staatust kinnitab ka asjaolu, et võidumängus Krasnojarski Jenissei üle suutis Boon noppida koguni 20 lauapalli, millega ta püstitas ka ühisliiga ühes mängus kogutud lauapallide rekordi. Head esitused tõid mehele ka VTB ühisliiga 12. nädala väärtuslikuma mängija tiitli. It's not the first time I've had 20 rebounds, but I certainly haven't done it in a long time. But you know, ultimately, I don't even really care about that. You know, the thing I care about is the fact that we beat NSA. That's really the main thing for me. I don't care about any of the personal stuff, any of the stats. All I care about is wins and losses. I'm the kind of player that I can do a lot more than maybe people have branded me that I can do. You know, I have a lot more offense than people think. I've been showing this year that I can shoot the ball considerably better from the outside than people have said. And you know, I've always been a pretty good passer as well, and really I prided myself on my defense when I was in college and in the NBA. That's a lot of the reason why I was there. Lisaks lauapallidele ja viskeblokeeringutele on Boon Kalev Cramole ka vajalik punktitooja. Nimelt on New Yorgi lähedal üles kasvanud mängumees liiga parimate skoorijate edetabelis 24. real keskmiselt 13,64 punktiga mängu kohta. Mehe suurimaks puuduseks on aga kehv vabavisete oskus. Tänavusel hooajal on Boon suutnud VTB ühisliigas vabaviskeid tabada vaid 44% täpsusega. Huvitaval kombel on näiteks 2-punktivisete tabavus tal enam kui 10% kõrgem. Well, I mean, 44% is not very good, so clearly it must be a bit of a weakness. You know, I do shoot them better in practice, but it doesn't matter what I do in practice. Ultimately, it comes down to what I do in the game. And you know, I have some good games and some bad games, and really I just got off to a real bad start from the free throw line, especially in the Estonian league for some reason. I don't really like that basketball, but that's a bad excuse. Oma senise karjääri jooksul on Boon pallinud NBA-s, kuhu ta valiti 2006. aasta drafti 23. valikuna, NBA tütarliigas, Hiinas, Filipiinidel ja Bahreinis. Kalev Cramo on Booni jaoks esimene Euroopa meeskond, kus mees siis mänginud on. Peamine põhjus Kaleviga liitumisel oli asjaolu, et kalevlased mängivad tugevas VTB ühisliigas. VTB is one of the best leagues in the world, and I've never played in Europe before, so you know, I really needed to kind of get my name out there, and Kalev approached me with a good opportunity, and I took it. We know Marko Killingsworth left the team. Do you think you need some new players? The coach has said you need one more big guy. Yeah, I mean, we only have 3 big guys at this point, and that's including one guy that's really kind of a 3/4 in haircut. But you know, it would be good to get one more guy just to add a little bit more depth. But so far we've been okay with what we've had. Eesmärgid Kalevis on aga Boonil kõrged. Juba on võidetud karikas, kuid veel on vaja endale haarata liigatiitel ning pääseda VTB play-offi. Hetke seisuga asub Kalev Cramo idaliigas 12. tabelireal, seega arenguruumi veel on.
Värskest karikavõitjast Kalev Cramost räägime veidi veel ja tuleks nüüd VTB ühisliiga juurde. Hetkel on teil tabelis 4 võitu ja 7 kaotust, selles mõttes võib-olla tabeliseis kõige parem pole. Samas selliseid nii-öelda kehvasid kaotusi minu arust on üks, et see Astanale oleks võinud võiduks pöörata. Et kas selles valguses olete veel optimistlikud, ütleme, võitluses play-off koha eest? See tabeliseis on seal siuke pehmelt öeldes päris põnev, et 1-2 võitu ja sa juba avastadki ennast, et oledki juba play-off koha peal aga kindlasti see on meie eesmärk, sinna poole püüdlema, aga jah, see eeldab ikkagi seda, et me kõik need oma sellised otsesed konkurendid suudame ikkagi alistada nii kodus kui ka võõrsil ja meil siin juba mõni selline kaotus on ikkagi juba sees, nagu näiteks seesama, mis sa mainisid, Astana ja ma ikkagi Nymburk ja Avtotor. Selge see, et neil on seisud vähe paremad, aga ikkagi me ikkagi konkureerime nendega, et okei, me nüüd 2 võõrsil nendel on kaotanud, kodus nendega on mängud veel ees. Et nagu eelminegi aasta, et meile seal üks korv või üks võit, ükskõik kuidas me seda võtame, jäi seal puudu, aga me suutsime ikkagi need meie otsesed konkurentid suutsime ikkagi valdavalt osalt võita. Aga enne kui läheme loosimiste juurde, vaatame, mida arvavad Rapla meeskonna hooaja algusest nende peatreener ja mängijad. Eesti korvpalli meistriliiga mullune pronksi meeskond Rapla on 2 hooaja vahel läbi teinud mitmeid muudatusi. Esmalt muutus meeskonna nimekuju. Senisest Tüko Raplast sai tänavu Avis Rapla. Lisaks lahkusid meeskonnast senised tugitalad Rait Keerles, Andre Pärn ja Rait Rivolane. Nende asemel on aga taas Rapla rivistuses mõned hooajad mujal pallinud Indrek Kajupank ning Sven Kaldre. Muutusi tehti ka välismängijate seas. Meeskonnast lahkunud mängumehed on asendatud ameeriklaste Will Artino ja Devin Brooksiga. Kui veel hooaja alguses oli lahtine meeskonna põhitsentri küsimus, siis tänaseks on ka see koht täidetud juba tuttava mängijaga, kelleks on ka mullu Raplast säranud Tomagoj Pubalo. Hooaja algus on Raplal igal juhul olnud selgelt edukam kui mullu. 12 mängust on võetud 9 võitu ning sellega asutakse koduses liigas soliidselt 3. tabelireal. Vaadates aastatagust seisu, siis me nii all positsioonil ei olnud. Aga jah, ütleme, me mäng ei ole olnud kõige, ütleme, nagu stabiilsem. Aga ma arvan, et ma ise liigitaks võib-olla sinna, et me mängijate füüsiline konditsioon on piisavalt hea, et mängida kõik 40 minutit ühes tempos ja suruda vastast 40 minutit. Ja ma arvan, osad mängu lõpud kindlalt on ka selle arvelt võidetud. Ma arvan, et saime võistkonna üsna varakult kokku ja seega on nagu mänguklapp on tulnud ja oleme saanud pikalt treenida koos ja Pubalo liitumine kindlasti andis suure lisa meile ja ma arvan, selle pealt on see alguse edu tulnud ka. Olgugi, et juba täna on Rapla meeskonna füüsiline seis üks liiga parimaid, plaanib Aivar Kuusmaa detsembri lõpus meestega läbi teha veel ka kõva üldfüüsise laagri, mis aitaks neil kevadel veelgi paremas vormis olla. Novembri alguses said Rapla fännid rõõmusõnumi, kui klubi andis teada, et nende ridadega liitub taas keskmängija Tomagoj Pubalo. Avis Raplaga taas liitunud Pubalo sõnul on Rapla meeskond 2 hooaja vahel küll kõvasti muutunud, kuid uut koosseisu peab ta veelgi potentsiaalikamaks kui mullu medali võitnud satsi. It was almost like a whole new team, so I think last year we had like more experienced players. This year is like a younger team, but still I think we have like more potential because of that young team this year, and I think we can be better than we are right now till the end of the season. Avis Rapla peatreeneri Aivar Kuusmaa sõnul ei ole Rapla mehed veel päris ühtseks löögirusikaks muutunud ning seega on meeskonnal veel arenguruumi. Kui aga ükskord meeskonnana mängima saadakse, ei saa Rapla endale madalaid eesmärke seada. Ega ma kuskil pilvedes ei õlju ja üritan realist olla, et 4 hulka oleks ma arvan, väga vinge oleks ja samas pronksi kordamine oleks super, aga ma ei tee tööd selle nimel, et mängida 3.-4. koha peal. Loomulikult me teeme tööd, et ka üllatada ja miks mitte äkki oleme kevadel, mine sa tea, kui halvad või head on ja et võib üllatada nii positiivselt kui negatiivselt.
Nüüd on kätte jõudnud see aeg, kui loosime välja ajakirja Basketball 6 kuu tellimuse kõikide fännide vahel, kes vastasid meie eelmise saate küsimusele, mis on stuudiokülalise nimi õigesti. Külas oli meil Raido Roos ja Alar, ole hea, võta siit siis nüüd võitja nimi. Nii, ja võitja on Vairi Virnas. Palju õnne võitjale, võtame teiega pärast saadet ühendust ja teatame, kuidas ajakiri teieni jõuab. Praegu on meil samuti käimas ajakirja Basketball vaataja mäng ja selleks tuleb meile saata tänase saate stuudiokülalise nimi. Me jätkame saadet aga ratastooli korvpalliga. Eesti korvpalli toetab Unibet. Unibet, mängijatelt mängijatele. Eestis hakati ratastooli korvpalliga tõsisemalt tegelema üle 4 aasta tagasi. Hetkel tegeleb ratastooli korvpalliga üks treeninggrupp ning vahetult enne jõulupühi saadi endale ka uued särgid, millega edaspidi võistlustel osaleda. Praegu treenime ainult Tallinnas, Astangul siis kutserehabilitatsioonikeskuses. Huvilisi on erinevatest Eesti paikadest, et näiteks üks noormees, kes meil treeningutel käib, on Viljandist, mõned mängijad on Lääne-Virumaalt, aga samas on ka mitmed mängijad Tallinnast, et kuna enamus on pealinnas, siis valisime treeningkohaks Astangu. Kas siin ratastooli korvpallis on ka mingeid erinevusi reeglite osas võrreldes tavalise korvpalliga? Peale selle, et istud, siis väga suur ei ole. Vead ja platsimõõdud ja kõik sellised asjad on täpselt samad. Ja põrgatusega on ka täpselt niimoodi, et 2 tõuget pead olema, siis pead põrgatama. Ja palli ka väga kaua nagu omas üles hoida ei saa. Aga mida sinu jaoks üldse tähendab selline võimalus siin siis ratastooli korvpalli mängida? Väga hea võimalus trenni teha, kodust välja saada ja hästi tunda ennast sõprade keskel. Kui raske on üldse selliseid treeninguid korraldada? Ma mõtlen saada saali, ka neid selliseid spetsiaalseid toole siin, et korvpallitreeningud läbi viia. See on hea küsimus, et just mõlemad momendid, mis välja sai toodud, on ka meile väljakutseks olnud, et me alustasime esimese laagriga 2011. aastal Viimsis, kui esmakordselt sai selline ettevõtmine tehtud. Ja peale Viimsit me jätkasime laagrite ja treeningutega, kuid ühel hetkel tekkis probleem, siis ütleme, ongi logistilised probleemid ja ka ressursi küsimused ning samas ka sporttoolide küsimused. Tavatoolidega on seda mängu keeruline mängida, et see seab ikkagi piirangud manööverdamisel, liikumisel ja ühtlasi, kuna tavatool on ka samuti kallis ja on tihti, või ma arvan, et ongi mängijate enda isiklik tool, siis seda ei taheta lõhkuda ja see juba seabki piirangu treeningul. Ja täna me oleme nüüd leidnud mõned kaasamõtlejad, kes siis aitavad meil jätku anda sellele, millega me ükskord algust tegime. Ja nii ongi, et Astangu rehabilitatsioonikeskus aitab meid saaliga, Invaspordiliit annab meile kasutada tennisetoole, mis on multifunktsionaalsed, ehk siis ka korvpallile. Ja samaaegselt me siis, kui treeninguid läbi viime, tegeleme selle nimel, et saaksime ühel hetkel sporttoolid enda grupile. Aga täna tegelikult saite siin pidulikult jõulude puhul kätte ka ühed särgid, et ka mõned toetajad on ikkagi teieni jõudnud. Jaa, absoluutselt ja see on igati tänuväärt samm, et Osanik spordiareenid aitas meil vormid soetada, et oleks vähe viisakam võib-olla mõnele turniirile minna ja ütleme sümboolselt ka Eestit esindada, et loomulikult see annab ka ühtsustundele palju kaasa, et mängid ju samas vormis ja on kvaliteetne riietus ja on hea treenida, nii et absoluutselt suured tänud. Aga edu teile ja häid pühi! Jah, aitäh teile ka! Vaata Unibetis enam kui 30 000 võistluse tasuta otseülekannet. Unibet, mängijatelt mängijatele. Me jätkame loosimistega ja nüüd selgub, kes võidab FIFA spordi poolt välja pandud Spaldingu spordikoti. See auhind läheb loosi kõikide meie fännide vahel. Igal lehel siin korvis on
25 nime, et ütle Alar alustuseks üks number 1-25-ni. 7. 7, nii ja võta siit üks leht. Siit vahelt midagi. Nii ja number 7, Liisa Neeme. Palju õnne, Liisa Neeme, võtame teiega pärast saadet ühendust ja teatame, kuidas auhind teieni jõuab. Aga aitäh Alar stuudiosse tulemast ja edu Kalev Cramole. Jah, aitäh. Meie jätkame nüüd aga FIFA spordi staaride rubriigiga. FIFA spordi staaride vabavisete rubriigis on vahetult enne jõulupühi kaksikjuhtimine Keter Jaani ja Jürgen Weberi käes, kes on tabanud 10 vabaviskest 5. Kas seda tulemust suudab täna ületada meie meelelahutusmaailma uus staar Mikk Mäe? No tere, Mikk! Tervist! No sind on erinevates saadetes päris palju tegelikult proovile pandud, et kui suureks väljakutseks on nüüd täna siin vabavisete viskamine? Võib nii öelda, jah. Väljakutse, ma ei tea, ma natuke põen, sest ma vaatasin, et siin tüdrukud on päris kõrge lati seadnud, et ei taha ikka tüdrukutele alla jääda. Aga eks näis, kuidas läheb. Et ma pole kogu aeg ma nagu pallisportidega olen olnud nagu suhteliselt nagu eemal kuidagi, sest ma olen ise nagu ujunud kogu aeg, et ma olen lihtsalt niimoodi nii palju kui koolis ja sõpradega koos on saanud mänginud, siis nii palju olengi. Et kehalise kasvatuse tunnis ikka mõnikord palli sisse ka said? Mõnikord, ainult mõnikord. Ei, ikka tegelikult olen sõpradega mängimas käinud ja täitsa vist midagi ikka oskab. Aga tõepoolest, et saadetes on sind palju näha olnud, aga kui palju on sul nüüd juba tulnud ka esinemisi, salvestad kuskil lugusid? Oi, palju. Ma andsin enda plaadi välja detsembri alguses ja nüüdseks siis on see tuur läbi saanud, see pikk tuur, millest ma olen natukene väsinud, aga eks palli jaksab ikka visata. Ja samal ajal veel nüüd on jätkumas on veel jõulutuur koos Kellade ansambli Arsisega. Et saab need ka veel tehtud, siis ootab mind natuke pikem puhkus. Aga tunnetad, et oled sellise oma muusikastiili leidnud või ikkagi veel kombid otsid? Ütleme nii, ma hakkan sinna poole jõudma, võib öelda. Nii, ja mitu vabaviset täna 10 ära paned? 10. 10. Enesekindlus on võiduvõti, hakkame pihta. No nii, kas tõesti sõnapidaja mees? Ühest üks. Ära nüüd ära sõnu. Oi! Siin on ikkagi tegu vist tõelise superstaariga. No 4-2, endiselt 50%, päris hea tulemus. Ja õnne on ka, 5-3. Pole putru saanud. No, täpselt lähed nüüd liidertulemuse graafikus. Ja kukub 9-5 Mikk Mäe, Keter Jaani, Jürgen Weber ühel pulgal ja Mikul veel siis üks sooritus. Ja tuleb ära 6 avamus. No tundub, et enesekindluseks oli põhjust, tõesti hea tulemus, 10-6, uus liider. Ei olnud küll 10-10, aga jah, täitsa rahul, jah. Aga millised on siis nüüd plaanid lähiajal, kas jõulupühadel ainult esined või saad ka kodus praadi nautida? Saan ka praadi nautida ja päev peale prae nautimist lähen mõnusalt kohe tuurile jälle, siis sellele jõulutuurile, nii et ja siis peale seda äkki tuleb uuesti kuhugi korvpallisaali ja proovib selle 10-10 ära teha. See jääb kripeldama kuidagi praegu. No et see 10-10 kergemalt tuleks, sel puhul annab FIFA Sport sulle 150 € väärtuses tooteid ja naudi tooteid, naudi esinemisi ja naudi loomulikult jõulupraadi. Naudin, aitäh! Uued staarid aga juba uuel aastal. FIFA Sport paneb ka järgmises saates välja auhinna. Piikisärgi loosime välja kõikide oma fännide vahel, nii et liituge ikka meie Facebooki lehega.
Hetkel on meil fänne juba ligi 3500 ja loodame, et uuel aastal tuleb neid ikka juurde. Viimane hetk on veel saata meile ka tänase stuudiokülalise nimi, et võita ajakirja Basketball 6 kuu tellimus. Selline oligi 2015. aasta viimane saade. Soovin teile ilusaid jõulupühi. Järgmine saade on eetris 4. jaanuaril kell 22:00. Seniks aga pallkorvi!